Game! Okay, ang laro natin ngayon ay Hide the Chili Challenge. Game na. Talikod. Bawal tumingin. Okay? In 3, 2, 1, harap! Pipili ka lang dyan. Ay, tatago mo pa lang yan. Tatago. Tago mo. Talikod. Game! 3, 2, 1. Game! Harap. Game. Don. Game. Ako. Ay! Yes! Okay, ma. Safe. Si Windy. Windy. Ikaw na, be. Oy, kagat. Wait lang. Bray. Ay, utang ko sa kumilagay sa akin, Okay. Next. Diretso lang. Uy, Tempo. Next. Ikaw, hindi. Ay! Bawal tingnan. Erte. Next. Mating. Tidididing. Swerte. Next. Bawal silipin. Hop. Okay. Next. Namumulunan ako. Ay, Tempo! Kata. Next. Tempo! Ay! Next. May dalawa pa. Naging lalaki. Bawal to. Naging lalaki to. Dapat malaki dapat to kagat malaki. Game. Pili. Tempo. Dalawa pa. Tempo talaga, swerte. Kagat malaki. Putang ina. Kagat, kuya. Wala, di nakakagat. Kagat mo. Pakita mo. Oh, Windy. Bawal tingnan. Swerte. Tingnan mo kung sino mas malapit dyan. Tingnan mo yung nasa malapit dyan. Swerte! Ikaw naglagay? Ini, mini, mini, mo. Babalik. Swerte! Moteng! Hindi, kagat. Mali mo wala. Kagat.